Chapter 84, Final Duty. บทที่84หน้าที่สุดท้าย Translator, Tenchi that Iris Midgar had fallen to a single stroke of the sword. นักแปลทินทีที่เมดกาอยู่ที่ไหนได้ตกลงไปที่จังหวะเดียวของการเรียงลำดับ Before that reality, Doem merely stands in dumbfounded shock. ก่อนที่ความเป็นจริงนั้นได้แต่ยืนอึ้งตะลึงงัน Being a resident of the hidden world, Doem knows powerhouses stronger than Iris Midgar. However, does the strongest one that he knows possess the strength to fell Iris Midgar in one stroke? MIDGAR อย่างไรก็ตามผู้แข็งแกร่งที่สุดที่เขารู้จักนำเสนอความแข็งแกร่งที่ทำให้ไอริสันหลงสร้างงานศิลปะในจังหวะเดียวหรือไม่ No. Without catching her off guard, without any coincidences, such a thing would be impossible. อารักขาหากปราศจากความบังเอิญสิ่งนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ In other words, this is something that cannot happen. นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Being able to defeat Iris Midgar in one stroke makes Jimina the strongest magic swordsman that Doem knows. ความสามารถในการเอาชนะมิดการ์ดของไอริซอร์ในจังหวะเดียวทำให้จิมกลายเป็นนักดาบเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่โดเอมรู้จัก Such a youngster, เจ้าหนุ่ม having ขนา been ดนั้น surpassed by someone so much younger than himself wounds his pride that much more. การถูกคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองแซงหน้าไปมากทำให้ความภาคภูมิใจของเขาเสียหายไปมากก The ว่า shock นี้ in Doem's heart had, before he knew it, turned into burning jealousy. ก่อนที่เขาจะรู้ตัวหัวใจของสุนัขที่ตกตะลึงก็กลายเป็นความหึงหวงที่เร่าร้อน His head is rejecting and denying Jimina. หัวของเขาปฏิเสธและปฏิเสธเกมินเงอร์ There must be a reason to explain Iris' defeat. Even if it was not a coincidence, there's the idea of compatibility in fighting. It just so happens that Iris is the kind of fighter that Jimina finds easy to fight against. มันบังเอิญมากที่ไอริสเป็นเครื่องผูกชนิดหนึ่งที่เบเนอร์พบว่าง่ายต่อการต่อสู้ทำ Besides that, Iris' strange movements is also suspicious. Suddenly stopping as if on guard against something, meaninglessly circling around Jimina. Perhaps Iris was in bad shape, or Jimina had taken advantage of some weakness of hers. บางทีวารัสอาจอยู่ในสภาพไม่ดีหรือจิเมนาใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเธอ There are a million reasons for Doem's head to deny Jimina's strength. มีเหตุผลนับ1 ล้านข้อที่หัวหน้าของโจเอิร์ปฏิเสธจิมและความแข็งแกร่งของเขา But, despite that, Doem's instincts have already bowed to Jimina's sword. สัญชาตญาณของโดเลมได้ปฏิญาณต่อจิมและดาบ He's ของเขาแล้ understood ว that there is a vast difference between the world that he sees, and the world that Jimina sees. เขาเข้าใจว่ามีความแตกต่างอย่างมากก็ระหว่างโลกที่เขาเห็นกับโลกที่กิเมเนสเห็น Their theories and ways of thinking in regards to fighting are fundamentally different. Even if he trains for several hundred more years, he still would not be able to catch up to this young man. แม้ว่าเขาจะฝึกฝนมาเป็นเวลากว่า100 ปีเขาก็ยังคงไม่สามารถไล่ตามชายหนุ่มคนนี้ได้ That is how polished Jimina's sword is. His sword, which seems like a convergence of the best points of every kind of sword, is refined to the point of being a priceless form of art. ดาบของเขาซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดบรรจบกันของจุดที่ดีที่สุดของทุกประเภทได้รับการขัดเกลาจนถึงจุดที่เป็นรูปแบบศิลปะที่ประเมินค่าไม่ได้ All while denying Jimina's strength, he also admires Jimina's sword, like a little boy. ในขณะที่ปฏิเสธจิมและความแข็งแกร่งของเขา
นอกจากนี้เขายังชื่นชมจิมและดาบของเขาเหมือนเด็กน้อย Just as he had admired his master in his youth. Jimina's sword possesses something that draws all swordsmen. ชื่นชมเจ้านายของเขาในวัยเยาว์นั่นดึงดูดนักดาบทุกคน Doem gnashes his teeth. ให้เขาฟาดฟัน No way he will acknowledge this young man. ไม่มีทางที่เขาจะยอมรับชาย It's หนุ่ม not คน yet นี้ confirmed that this young man is the strongest. ยังไม่คอนเฟิร์มว่าหนุ่มคนนี้แข็งแกร่ง Doem ที่ knows สุด many powerhouses. However, he's yet to meet the order's highest echelons. อย่างไรก็ตามเขายังไม่บรรลุคำสั่งระดับสูงสุด That's why the title of the strongest is not Jimina's to take. นั่นเป็นเหตุผลที่ชื่อของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ลดน้อยลง Beatrix Sama, what did you think of this match? บีอาทริกซ์เสมอคุณคิดอย่างไรกับแมตช์นี้ So asks Doem, desperately wanting words that would deny Jimina. ดังนั้นถาม DOLEM โดยต้องการคำพูดที่จะปฏิเสธพรีเมียร์อย่างสิ้นหวัง Beatrix's green eyes are gazing at Jimina from the depths of her robe. In her eyes are unmistakable appreciation. I want to fight him. บีทอริกเป็นสีเขียวดวงตาจ้องมองให้เมเนอร์จากส่วนลึกของเสื้อกลุ่มของเธอในสายตาของเธอมีความชื่นชมที่ไม่ผิดเพี้ยนฉันอยากไปหาเขา Ha. But just as Doem is about to ask her to explain her words, the venue buzzes loudly. แต่ในขณะที่ภาพยนตร์กำลังจะขอให้เธออธิบายคำพูดของเธอสถานที่จัดงานก็ส่งเสียงดัง Doem looks towards the arena, and sees แม้ว่าและมองไปที่เวทีและเห็น Rose Oriana. Rose Doem's face Oriana warps into a sneer. ฉันบินอวกาศเป็นการ So ย้อน she เย้ has ย come. ดังนั้นเธอจึงมา As thought, she is a foolish woman. It is already too late for both Oriana Kingdom and the Orianan King. มันสายเกินไปแล้วสำหรับทั้งอาณาจักรโครีแอนเนอร์และอีเอิร์น The และกิง puppet king is already no more than a mere husk. Thanks to that, Doem has the entire country in his grasp. To be incapable of understanding that and just nonchalantly strolling in, Rose is too soft-hearted to be a princess. ไม่สามารถเข้าใจสิ่งนั้นและเพียงแค่เดินเล่นในดอกกุหลาบอย่างเมินเฉยเกินกว่าจะเป็นเจ้าหญิง Doem covers his mouth to hide his twisted smile, then steps forward together with the Orianan king. โดเลมปิดปากเพื่อซ่อนรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจากนั้นก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเรียนหน้าในราชา My beloved Princess Rose. Finally you have returned to me. เจ้าหญิงที่รักของฉันลุกขึ้นในที่สุดคุณก็กลับมาหา There is ฉั a น staircase that leads directly from the special seats room to the arena. Doem and the Orianan king make their way down. เสร็จไปยังสนามกีฬาดูมและกิงที่มุ่งเน้นหาทางลง Oh my Rose, you have returned. โอ้กุหลาบของฉันเธอกลับมาแล้ว The Orianan king speaks according to Doem's instructions. His words have no heart, they are but the words of a mere puppet. เดออีเอิร์นและกิงพูดตามคำแนะนำของดันเดิมคำพูดของเขาไม่มีหัวใจเป็นเพียงคำพูดของหุ่นเชิดเท่านั้น While walking down the stairs, Doem sends instructions to his subordinates with his eyes, so that they can apprehend Rose at a moment's notice. ขณะที่เดินลงบันไดโดเอิมส่งคำสั่งไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยสายตาของเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้จับดอกกุหลาบได้ Rose ทันที comes up the steps. โรสเดินขึ้นบันไดมา Father, I have come to apologize. For what has happened, and what will happen I have made a mistake, and will surely mistake again. หรือเกิดอะไรขึ้นและจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันทำผิดไปแล้วและจะทำผิดอีกแน่นอน However, I, as a princess of Oriana Kingdom, and also as your daughter will walk the path that I believe in. อย่างไรก็ตามในฐานะเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโอริแอนเนอร์และในฐานะลูกสาวของคุณด้วยฉันจะเดินไปในเส้นทางที่ฉันเชื่อ Rose's voice is quivering. Tears are welling up. เสียงของโรสสั่นเครือ น้ำตารื่น However, ขึ้นมา the resolve in her eyes is set. อย่างไรก็ตามความตั้งใจแน่วแน่ในดวงตาของเธอนั้นถูกกำหนด Doem ไว้ notices แล้ว that in a split second, and falls back. ดวงสังเกตเห็นว่าในเสี้ยววินาทีและถอยกลับ First let the king go in front. ขั้นแรกให้กษัตริย์นำห With น้า the king as a shield, this woman cannot do anything. As long as he ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้โดยมีกษัตริย์เป็น As เกราะ long กำบัง as he has his puppet king, ตราบเท่าที่ Doem's plan will go well. ตราบใดที่เขามีราชาหุ่นเชิดแผนของโดก็จะ I ไปได้ดี forgive you your sins. ฉันยกโทษบาปของ So คุณ says the Orianan king. Doem did not give him any such instructions. ดังนั้นกษัตริย์ ORIENTEN กล่าวเดอแฮมไม่ได้ให้คำแนะนำเช่นนั้นแก่เขา Thank you very much, father. ขอบคุณมากครับพ่อ Everything after that explodes in an instant. ทุกอย่างหลังจากนั้นจะระเบิดในทันที Rose's sword flashes from its sheath on her waist, and Doem hides behind the king in reflex. ดาบของโรสพุ่งออกจากฝักที่เอวของเธอและ DOEM ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังราชาและสะท้อนก Doem's ลับ subordinates all spring into motion. ทำให้เขาผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดเคลื่อนไหว But Rose is just too fast. แต่โรสเร็วเกินไป Doem's eyes widen in shock. Wadad. ดวงตาของโดมิโนเบิกกว้างด้วยความตกใจ Leaving everything behind in her wake, Rose's sword reaches, and pierces, the heart of the Orianan king. ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังดาบของโรสเข้าถึงและแทงทะลุหัวใจของอีเวน As และกิน princess, and as daughter this is my final duty. ในฐานะเจ้าหญิงและลูกสาวนี่คือหน้าที่สุดท้ายของฉัน The king's arms, which seem to be trying to hug her, fall powerlessly halfway. Rose's sword has indeed pierced through the king's heart, แขนของรา even ชาซึ่ง reaching ดู behind and จะพยา stabbing ยาม into ตามล่า Doem's เธอล้มลง stomach. ครึ่งทางอย่างไรเรี่ยวแรงโรซิสสอดได้เจาะทะลุหัวใจของกษัตริย์แม้กระทั่งเอื้อมไปด้านหลังและแทงเข้าที่ท้องของดาเนิมและกระทบจราจรอย่างระมัดระวังบ้าน ไม่เป็นอะไรด้วยความยินดีเต้นรำของฉันมีอาหารกลางวัน Thank you for everything so far, father. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างจนถึ Then งต she อนนี้ withdraws คุณ her sword. จากนั้นเธอก็ถอนดา Blood บออก fountains from the king's heart, and he collapses. The เลื tears อดไหลออก finally จาก fall พระ from ฤทัย her ของ eyes. พระราชาและพระองค์ก็ทรุดลงในที่สุดน้ำตาก็ร่วงหล่นจากดวงตาของ Why เธอ dash, you buy ทำไมต้อง Doem รีบ howls. คุณซื้อจระเข้ Blood is ทำเขานรก also falling from Doem's stomach, but it's not a fatal wound.
เลือดไหลออกจากท้องของโจด้วยแต่มันไม่ใช่บาดแผลร้ายแร His ง anger is from the loss of his puppet. Doem's plan has been ความโกรธของเขามาจากการสูญเสียหุ่นเชิดของเขาแผนของโกเลมถูก catch her right this fucking instant. จับตรงนี้ทันที His subordinates rush towards her. ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขารีบไปหา Rose เธอ makes no move to escape. She turns the tip of her sword towards her own neck, then looks at Doem and smiles. เธอหันส่วนปลายของอาการเจ็บไปที่คอของเธอเอง Don't tell me. จากนั้นมองไปที่โดเอมและยิ้ม All the Yam blood Lok Chan. drains from Doem's face. เลือดไหลออกจากใบหน้าที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก And dash, no. และกีดหมายเลข But right at the moment that Rose puts strength into her arms. แต่ในจังหวะนั้นเองที่โรสดึงแขนเธออย่างแรง So this is your choice. นี่คือทางเลือกข A องคุณ single flash, beautiful as art, blows away Rose's sword, together with all the other surrounding swords. วาบเดียวที่สวยงามราวกับงานศิลปะพัดดาบของโรสออกไปพร้อมกับดาบอื่นๆที่อยู่รายรอบ The one standing there is the common-looking young man, Jimina. คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือจิมแอนนาชายหนุ่มหน้าตาธรรมดา Why dash, you are. ทำไมคุณ But ถึง in เป็น his แด hands ด is a jet black blade, darker than the shadows in the night. แต่ในมือของเขามีใบมีดสีดำสนิทมืดกว่าเงาในตอนกลางคืน Chapter 85, Mysterious Masked Swordsman Slayer, at your service. บทที่ 85 นักฆ่านักดาบสวมหน้ากากลึกลับพร้อมให้บริการคุณ Translator, Tenchi. Until that breathtakingly beautiful flash, Rose had been resolved to die. นักแปลเทนชิจนกระทั่งเนื้อที่สวยงามน่าทึ่งนั้นกุหลาบก็ตัดสินใจยอม If เป็น she herself is captured and used, then there'd be no meaning in her father's death. That alone, she ถ้าตัวเธอเองถูกจับไปใช้การตายของพ่อเธอคงไม่มีความหมาย ที่เธอคนเดียว death is frightening. ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัว However, that is her only venue of escape. She got to live as a princess, and had so many wishes fulfilled. And in turn, she believes she's carried out her duties as befits her station in life. So, however, that is her only venue of escape. She got to live as a princess, and had so many wishes fulfilled. And in turn, she believes she's carried out her duties as befits her station in life. มากมาย ในทางกลับกันเธอเชื่อว่าเธอทำหน้าที่ของเธอราวกับว่ามันเป็นสถานีในชีวิตของเธอ So that's why this is her final duty. นี่จึงเป็นหน้าที่สุดท้ายของ So เธอ she had resolved. เธอจึงได้ตัดสินใจ But the instant she saw the sword that deflected all swords, and the young man who wielded that sword, a memory from her youth rises unbidden in Rose's mind. แต่ทันทีที่เธอเห็นดาบที่หักล้างดาบทั้งหมดและชายหนุ่มผู้กวัด
แกว่งดาบนั้นความเหมาะสมจำในวัยเยาว์ของเธอก็ผุดขึ้นในใจของโรซอย่างไม่อาจห้าม The ได้ time for lies is over. หมดเวลาของการโกหกแล้ว Then Jimina places his hand on his face, and tears it off. เบนจามินาวางมือบนใบหน้าแล้วปาดน้ำตา Shock runs through the audience. ชอช้างไม้ตรีอปาวิ่งผ่าน Beneath คน the ดู peeled off skin is a mask familiar to Rose. ใต้ผิวหนังที่ลอกออกคือหน้ากากที่คุ้นเคยกับ Then ด a อกกุหลา black บ mass bursts out in a spiraling cloud that envelops him. จากนั้นหน้ากากสีดำก็ระเบิดออกมาเป็นก้อนเมฆหมุนที่ห่อหุ้มเขาไว้ When the black spiral settles, it reveals a man wearing a jet black long coat. เมื่อเกลียวสีดำสงบลงเผยให้เห็นชายคนหนึ่งสวมโค้ทยาวสีดำเจ็ต Shadow. So whispers Wow. someone. ดังนั้นจงกระซิบใครสัก However, คน for Rose, he goes by a different name. อย่างไรก็ตามสีแถวเขาใช้ He is ชื่อ the reason why Rose had started on the path of the sword. He is the one who wields the beautiful sword that has captured her heart. เขาคือเหตุผลว่าทำไมโรสถึงเริ่มต้นบนเส้นทางของดาบเขาคือผู้ที่ควงดาบที่สวยงามซึ่งกุมหัวใจของเธอไว้ Shadow, don't tell me you are Slayer-san. ชาโดว์อยากบอกนะว่านายคือสเลเออร์ผู้ A flashback plays in Rose's mind. เรนึกย้อนไปในใจ Long ago, just once, Rose had been kidnapped. นานมาแล้วครั้งหนึ่งโรสเคยถูกลักพาตัวไป When she had accompanied her father to Midgar Kingdom on official business, she had secretly slipped out to play. While playing with the commoner kids, her world had suddenly gone black. เพื่อทำธุรกิจอย่างเป็นทางการเธอแอบออกไปเล่นข้างนอกกำลังเล่นกับเด็กสามัญชนโลกของเธอกลายเป็นสีดำในทันใด The next instant, she had lost consciousness. ชั่วพริบตาต่อมาเธอก็หมดส When ติ she ไป came to, she found herself in a dim room. เมื่อเธอมาถึงก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องส Her ลัว hands and feet were both tied up with straw rope, and her mouth was gagged. มือและเท้าของเธอถูกมัดด้วยเชือกฟางและปากของเธอคือกาก้า Despite the lack of any external wounds, the fear and unease made her shake uncontrollably. แม้จะไม่มีบาดแผลภายนอกใดแต่ความกลัวและความไม่สบายใจทำให้เธอสั่นอย่างควบคุม Here ไม่ I ได้ was, thinking that she was a brat with a well-groomed appearance, and she turns out to be the princess of Oriana Kingdom. ฉันคิดว่าเธอเป็นเด็กเลือขอที่มีรูปลักษณ์ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและเธอกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจั The กร bandits were Oriana. talking in the next room over. พวกโจรกำลังคุยกันอยู่ในห้องถัดไป They probably searched her personal belongings. Rose's identity had been exposed. พวกเขาอาจค้นข้าวของส่วนตัวของเธอ ตัวตนของโรสเคยเป็น As expected of Big Bro. You sure are lucky. เป็นไปตามคาดของพี่ใหญ่ คุณแน่ใจหรือว่าโชค Stupid. ดี This is my own ability. โน่นี่คือความสามารถของฉัน Coarse เอง laughter rang out. เสียงหัวเราะของมาดังขึ้น Rose considered her situation, and despaired. There were two options available to the bandits. They could demand a ransom from Oriana Kingdom directly, or sell her to someone else who understands her value. ตรงหรือขายเธอให้กับคนอื่นที่เข้าใจคุณค่าของเธอ She knew they would choose the latter. Rose's usefulness is high, but it's เลือกจดหมาย มีประโยชน์สูงขนาดนี้เลยเหรอ they would sell her, and safely get the money. Then Rose herself would be used by enemies of Oriana Kingdom.
ศัตรูของอาณาจักรโกรีแอนเนอร์จะใช้การโยนตัวเอง That train of thought plunged Rose into further despair. ขบวนความคิดนั้นพุ่งพรวดเข้าสู่ความสิ้นหวัง She wriggled around, desperately trying to slip out of the ropes. เธอบิดตัวไปมาพยายามอย่างยิ่งที่จะหลุดออก She จากเชือก shouted through the mouth gag. เธอตะโกนออกมาทางปากปิด However, ปาก her struggle was in vain. อย่างไรก็ตามการต่อสู้ของเธอก็ไร้ผล Oh, our dear princess has woken up. โอ้เจ้าหญิงที่รักของเราตื่น You, ขึ้นแล้ว go take a look. Footsteps คุณไป drew ดู near. Rose's shouting ที่เท้า turned ใก to ล้เข้ามา screams, and tears fell from her eyes. โรสตะโกนหันไปกรีดร้องและน้ำตาก็ไหลลงมาจากดวงตาของ But เธ the อ instant right before the door to the room was opened, แต่ก่อนที่ประตูห้องจะเปิดออก Hiya. Cough up all your money right now. เฮ้เก็บเงินของคุณให้ The หมด out เดี๋ยว of นี้ place เลย voice of a child rang out. เสียงเด็กนอกสถานที่ดังขึ้น WH dash, what's with this brat? เส้นดับเบิลเอชเป็นอะไรกับเด็กสาร Where เลว did คน you come นี้ from? Never mind, kill him. คุณมาจากที่ไหน ช่างเธอฆ่าเขา Ora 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 ora. There was the sound of something slicing through the air. มีเสียงของบางอย่างผ่าน Then กลางอากา screams ศ rang out. จากนั้นเสียงกรีดร้องก็ดัง WH ขึ้น dash, what's with this brat? He's strong. WH ขนมปังนี้เกี่ยวอะไรด้วย This can't be happening. เขาแข็งแกร่ง 3 people in one instant. สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกัน3 คนได้ You people will become the practice targets for my stylish sword. พวกเจ้าจะกลายเป็นเป้าหมายในการฝึกฝนดาบที่มีส Once ไตล์ของฉัน again, the sound of cutting wind. เป็นอีกครั้งที่เสียงลมตัด A thick stench of blood reached Rose's nose. She fearfully peeked through a gap in the door. เลือดที่กว้างขวาง เธอแอบมองผ่านช่องประตูอย่างหวาด The กลั scene ว that greeted her eyes is that of a child wearing a sack and bandits running about trying to escape. ฉากที่เข้าตาเธอคือฉากเด็กใส่กระสอบกับโจรวิ่งพยายาม Those who หนี run are bandits. Those who can't run are bandits that I practiced on. พวกที่จัดการโจรของเรา ผู้ที่ไม่สามารถจัดการกับโจรของเราที่ฉันฝึกฝนมา Hi, Heath. สวัสดีคุณสบายดีไหม St dash, stop it. ST หยุดมัน The boy wearing a sack brandished his sword. เด็กชายสวมกระสอบกวาดแกว่งดาบของเขา The beauty of that trajectory stole Rose's eyes and caused her to forget her situation. Rose didn't know much about the sword. ยังคงตรึงตาของโรสและทำให้เธอลืมสถานการณ์ของเธอไป But this sword it was more Rose beautiful ไม่รู้ than เรื่อง any ความ art เด่น that มากนัก Rose had ever come into contact with in her life. แต่ความทรงนี้งดงามกว่างานศิลปะใดๆที่โรสเคยสัมผัสในชีวิตของ The เธอ sword brilliantly decapitated the bandits, interrupting their screams. ดาบฟันหัวอย่างเก่งกาจจะพวกโจรขัดจังหวะเสียงกรีดร้องของพวกเขา Rose simply gazed at the child wearing a sack in blank amazement. โรสเพียงแค่จ้องมองไปที่เด็กที่สวมกระสอบ I ด้วยความ even ทึ่ง went to the trouble of going on an expedition, but you guys have no money, wait, there's one more. ฉันยังต้องผ่านปัญหาในการออกสำรวจแต่พวกคุณไม่มีเงินและเดี๋ยวก่อนยังมีอีก Upon อันหนึ่ง noticing Rose's gaze, the child wearing a sack opened the door of her room. เมื่อสังเกตเห็นการจ้องมองของโรสเด็กที่สวมกระสอบก็เปิดประตูห้องของเธ Light อ shone into the room, and Rose's eyes met the child's.
แสงส่องเข้ามาในห้องและดวงตาของโรสก็พ A บกับเด็ก kidnapped คนนั้น child, huh? Seems you've had a tough day. เด็กที่ถูกลักพาตัวดูเหมือนว่าคุณมีวัน The ที่ยาก child ลำบาก wearing a sack brandished his sword. That sword was just so beautiful that Rose's eyes were fascinated by it. ดาบเล่มนั้นงดงามจนดวงตาของโรสหลงไหล Take care on your way home. Bye bye. ดูแลระหว่างทางกลับบ้าน The child in a sack quickly Lago. made his departure. เด็กในกระสอบรีบจากไป Rose suddenly realized that her ropes had been severed. ทันใดนั้นโรสก็ตระหนักว่าเสื้อกลุ่มของเธอถูกตัดขาด Wait. Rose desperately called him to a halt. โรสเรียกเขาให้อยู่ได้อย่างสิ้นหวัง Yeah. The Child. child in a sack stopped and turned around. เด็กที่อยู่ในกระสอบและหันกลับมา Who are you? WH คุณเป็นใคร Me? Well, let me see. ผม I'm still in training, but you can call me the passing ฉันสบาย stylish ดีขอ bandit ฉันดู slayer. ฉันยังอยู่ในการฝึกแต่คุณสามารถเรียกฉันว่าโจรผู้มีสไตล์ Slayer Stylish bandit slayer San Rose wants to do something to thank you. มีสไตล์ Slayer ส่ง Eminence Rose อยากทำอะไรสักอย่างเพื่อขอบคุณ Then don't tell anybody about me. Can you do that for me? เน้นๆแล้วอย่าบอกใครเกี่ยวกับฉัน คุณทำเพื่อฉันได้ไหม Okay, yes I can. โอ้ได้ใช่โอเคฉันทำได้ Okay, see ya then. โอเคแล้วเจอกัน So saying, stylish bandit slayer San disappeared. ดังนั้นการพูดว่า Slayer San ที่มีแถบสีมีสไตล์จึงหายไป Stylish bandit slayer San. โจรมีสไตล์ Slayer He had Wow. saved Rose in her despair, and changed her fate. His beautiful sword had stolen her heart, and became the reason for why she stepped onto the path of the sword. ดาบที่สวยงามของเขาได้ขโมยหัวใจของเธอและกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งดาบ That memory from her childhood is a precious, precious thing for her. ความทรงจำในวัยเด็กคนนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าและล้ำค่า It's a สำหรับเธ secret อ only for her, something that she had not told anyone, ever. เป็นความลับของเธอเท่านั้นบางอย่างที่เธอไม่เคยบ But อกใคร today, for the first time, Rose speaks of the secret.
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่โรสพูดถึงความลับ Shadow, so you were stylish bandit slayer San all along. ช่องเพื่อให้คุณมีสอไต่โจรสเลเยอร์พูดมาต Shadow ลอด remains silent. ช่องยังคงเงียบ But for Rose, his silence is his answer. แต่สำหรับแถวแล้วความเงียบคือคำตอบข So อง he เขา has been fighting against evil even from his childhood. Just like that day when he had saved Rose, he had been saving many others. อย่างเด็กวันนั้นเมื่อเขาช่วยโรสได้เขาก็ได้ช่วยชีวิตคนอื่นอีกหลายคน Rose recalls Shadow's words, "True strength comes not from power, but from the way you live." Indeed, it is Shadow's way of living that is his true strength. ที่แท้จริงไม่ได้มาจากพลังแต่มาจากวิถีชีวิตของคุณแท้จริงแล้ววิถีแห่งชีวิตคือเงาซึ่งเป็นจุดแข็งที่แท้จริงของเขา Rose feels ashamed at how she had easily chosen death. โรสรู้สึกละอายใจที่เธอเลือกความตายอย่างง่ายดาย She can still fight. However, living on is too hard, failure is too scary, so she had wanted to end it all. อย่างไรก็ตามการใช้ชีวิตบนความล้มเหลวที่ยากเกินไปนั้นน่ากลัวเกินไปดังนั้นเธอจึงต้องการที่จะจบมัน Death ทั้ง is หมด merely a cop-out. ความตายเป็นเพียงตำรวจเท่านั้น Rose can still fight. โรสยังสู้ได้ Because she has fallen for his beautiful sword and his way of living. Your เพราะเธอตกหลุมรักดาบที่สวยงามและวิถีชีวิตของเขา fight is not yet over. เที่ยวบินของคุณยังไม่สิ้นสุด Shadow thrusts his jet black sword. ชาญแทงดาบสีดำเจ็ดของเขา As a result, a large hole appears in the arena wall. เป็นผลให้รูขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในกำแพงสนามกีฬา Go. Thank you. Rose picks up her ไปขอขอบคุณโรสมารับเธอ Rose picks up her rapier, then jumps through the hole without hesitation. She still has much left to do. โรสหยิบดาบขึ้นมาแล้วกระโดดผ่านรูโดยไม่ลังเลเธอยังเหลืออีกมากที่ต้องทำ Stop right there. ST หยุดที่นั่น None shall pass. ไม่มีใครจะ So ผ่านไป saying, Shadow stands before the hole. ดังนั้นการพูดว่าเรายืนอยู่เบื้องหน้าทั้งหมดChapter 86, Summit of the Path of the Sword. บทที่ 86 จุดสูงสุดของเส้นทางแห่งการสังขาร Translator, Tenchi. Before anyone had noticed, thick clouds had gathered, covering the sun and throwing the world into shadow. นักแปลเทนชิก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นเมฆก้อนใหญ่ก็รวมตัวกันปกคลุมดวงอาทิตย์และโยนโลกเข้าไปในปราสาท Within the clouds can be heard sounds of thunder. ภายในการสแกนเมฆจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง Within the clouds can be heard sounds of thunder. Rain begins falling. ภายในเมฆสามารถได้ยินเสียงฟ้าร้องฝนเริ่มตก What are you all doing? Chase her. คุณกำลังทำอะไรอยู่ไล่ล่าเธอ Doem's rage-filled roar rips into the air, and his subordinates that had been merely observing the situation all leap into motion.
ความโกรธเกรี้ยวเต็มไปด้วยเสียงคำรามระเบิดขึ้นในอากาศและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่เฝ้าดูสถานการณ์อยู่ก็กระโจนเข้ามา After positioning themselves to surround Shadow, who has taken up position in front of the hole, they all rush towards him at the same time. หลังจากวางตำแหน่งตัวเองเพื่อล้อมรอบชาโดว์ที่ได้รับตำแหน่งต่อหน้าทั้งหมดพวกเขาก็พุ่งเข้าหาเขาพร้อมกัน After positioning themselves to surround Shadow, who has taken up position in front of the hole, they all rush towards him at the same time. หลังจากวางตำแหน่งตัวเองเพื่อล้อมรอบชาโดว์ซึ่งยืนอยู่หน้าหลุมแล้วพวกเขาทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาเขาพร้อมกัน However, the next instant, อย่างไรก็ตามวินาทีต่อ a มา single flash of jet black mows them all down. แวบเดียวของสีดำเจ็ดโหลด A ทั้งหมด single ลง stroke. All these magic swordsmen that Doem had carefully hand-selected were all knocked back, and are now rolling on the ground. นักดาบเวทมนต์เหล่านี้ที่โดเอมเลือกมาอย่างระมัดระวังถูกกระแทกกลับและตอนนี้ How กลิ้ง can อยู่บน this? พื้นนี้ได้อ So ย่างไร this is Shadow. Just as the rumors had indicated, any run-of-the-mill person would not even be his opponent. ดังที่ข่าวลือได้ระบุไว้บุคคลธรรมดาทั่วไปจะไม่แม้แต่จะเป็นคู่ต่อ Doem สู้ของ clutches เขา his bleeding stomach while backpedaling. ให้เขากำท้องที่มีเลือดออกขณะเดินกลับ Someone. Is there anyone? ถามแด่ชาใครสักคน มีใครอยู่ไหม Then he shouts. จาก But นั้น the เขาก็ only ตะโกน response he gets is the sound of the rain. แต่คำตอบเดียวที่เขาได้รับคือ Midgard เสียงฝน Kingdom's knights have Shadow surrounded, but only from a distance away. Midgard Kingdom's Knights มีเงาล้อมรอบแต่อยู่ห่างออกไปเท่านั้น Not a single one of them are underestimating Shadow's strength, not after seeing how he had defeated Iris. ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ประเมินความแข็งแกร่งของเงาต่ำเกินไปหลังจากที่เห็นว่าเขาเอาชนะ The rain ได้อย่างไร begins to pour. Thick raindrops strike down on everyone alike. ฝนเริ่มโปรยปลายหยาดฝนหนาเทกระหน่ำลงมาทั่วทุกคน Shadow's jet black long coat has gotten wet and shiny from the rain, thus reflecting the sudden flash of lightning. เงาสีดำสนิทเสื้อโค้ทยาวเปียกและเป็นมันเงาจากสายฝนจึงสะท้อนแสงฟ้าผ่าฉับพลัน Then more lightning strikes. And every time it does, the figure of Shadow is lit up and branded into the eyes of everyone present. และทุกครั้งที่ทำร่างของเงาจะสว่างขึ้นและตราหน้าทุกคนที่อยู่ตรงนั้น I'll go. ฉันจะไป Together with that voice, a gray-robed female jumps into the air. ด้วยเสียงนั้นหญิงเสื้อคลุมสีเทากระโดด In ขึ้นไปใน midair, อากาศ she throws away her robe and draws her long sword. Then she alights onto the bat. เธอโยนเสื้อคลุมของเธอทิ้งกลางอากาศและชักดาบยาวออกมาจากนั้นเธอก็ลงไปบนเกียง Goddess of war, Beatrix. เทพีแห่งสงคราม So เบียทริก whispers someone. ดังนั้นจงกระซิบใครสัก The คน one entering a stance with her sword held up amidst the falling rain is a beautiful blonde-haired elf. ผู้ที่ยืนถือดาบของเธออยู่ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายคือเอละสาวผมบลอนด์แสนสวย With only a chest guard and loincloth on, her white skin is wet by the rain and illuminated by the lightning. มีเพียงผ้าคาดหน้าอกและผ้าขาวม้าที่ผิวขาวของเธอปียกฝนและสว่างไสวด้วยแสงจากฟ้า Shadow versus Beatrix. The two quietly confront each other, as if to sound out each other's motto. เผชิญหน้ากันอย่างเงียบราวกับจะส่งเสียงมาต้าของกันและกัน The start of the fight is triggered by a violent peal of thunder.
การต่อสู้เริ่มขึ้นด้วยเสียงฟ้าร้องที่รุนแรง Shadow's sword lengthens as if to match Beatrix's. ดาบเงายาวราวกับว่าพอดีกับบีทริก Then, a flash. Shadow's jet black sword mows. ดาบสีดำสนิทของชาแนลม้มสา The rain is slashed. ฝนตกเป็นหอหิมะยักษ์ไม้เอกอ่างมอง For a brief moment, an area devoid of rain is created by the trajectory of his sword. ในช่วงเวลาสั้นๆพื้นที่ที่ไม่มีฝนถูกสร้างขึ้นโดยวิถีของดาบของเขา Indeed, Shadow's sword had missed. อย่างแท้จริงชาโดว์สอดพลาด Huh. Beatrix had retreated half a step instantaneously, thus evading Shadow's mowing attack. เบียทริกถอยไปครึ่งก้าวทันทีจึงหลบเงาและตัดหญ้าโจมตี Then she immediately shifts into counterattack. จากนั้นเธอก็เปลี่ยนเป็นการโต้กลับทันที A razor-sharp thrust rushes towards Shadow, just like a spear. แรงขับอันแหลมคมพุ่งเข้าหาราวกับลูกกลม Behind the mask, Shadow seems to be smiling. เบื้องหลังหน้ากากเงาดูเหมือนใจยิ้ม Shadow dodges that by turning his body half around, and uses the momentum from that motion to release another slash with his sword. ชาโดว์หลบโดยการหมุนตัวครึ่งรอบและใช้โมเมนตัมจากการเคลื่อนไหวนั้นเพื่อปล่อยดาบฟันอีกครั้ง But Beatrix withdraws her sword in time. แต่เบียทริกก็ถอนดาบออกทันเวลา Even while drawing back her sword, she crouches, thus evading Shadow's attack. แม้ในขณะที่ชักดาบกลับเธอก็ยังหมอบอยู่จึงสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีจากเงามืดได้ Then she shifts into counterattack again. จากนั้นเธอก็เปลี่ยนเป็นการโจ The มตี two ต are อบโต้ only อีกครั้ง tearing apart raindrops. ทั้งสองเป็นเพียงหยาดฝนที่โปรยปลายลงมา More than 10 moves are exchanged in the blink of an eye, slicing the rain again and again. กระบวนท่ามากกว่า10กระบวนท่าถูกแลกเปลี่ยนในพริบตาผ่าสายฝนครั้งแล้วครั้งเล่า The severed raindrops turn into small sprays drawing beautiful arcs illuminated by lightning. หยาดฝนที่โปรยปรายกลายเป็นละอองเล็กๆวาดส่วนโค้งที่สวยงามด้วยแสง Everyone จาก is ฟ้า watching และ with bated breath. ทุกคนดูด้วยลมหายใจ This ซึ่ง is น้อยลง exactly a dance. นี่คือทศ The วรรษ sword movements that no normal person can follow with their eyes leave their traces in the air, painted with rain and lightning. การเคลื่อนไหวของดาบที่คนทั่วไปไม่สามารถติดตามด้วยตาได้ทิ้งร่องรอยไว้ในอากาศแต่งแต้มด้วยสายฝน A และสายฟ้า breathtaking sword dance. ดาบที่น่าทึ่งพอ Not a single person is in doubt that these two are standing at the summit of the path of the sword. ไม่มีใครสงสัยว่าสองคนนี้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเส้นทางของการเรีย But ง it is ลำดับ Shadow who announces the end of this dance that they'd love to watch forever. แต่เป็นชาโดว์ที่ประกาศการสิ้นสุดของการเต้นรำที่พวกเขาชอบที่จะดูตลอด This ไป sword is insufficient. Huh. ประเภทนี้ไม่เพียงพอ Shadow leaves Beatrix's Mai, and gazes at her. ชาโดว์ออกจากหมอม้าไม้ไตกูออ่านดอเด็กของเบียทริกและจ้องมองเธอ Beatrix does not press in,
choosing instead to utilize this opportunity to calm her breathing. Her bountiful breasts heave up and down violently. ใช้โอกาสนี้เพื่อหายใจแทนทรวงอกอันทรงคุณค่านั้นกระดกขึ้นลงอย่างรุนแรง So strong. แข็งแก She ร่ง let มาก slip a sigh of admiration. เธอปล่อยให้อยู่เคียงข้างความชื่นชม For a while, her blue eyes simply gaze at shadow. หรือก็ดวงตาสีฟ้าเพียง For จ้อ a งมองที่เรา while, the two do not move. ในขณะที่ทั้งสองไม่ขยับ I shall show you my true sword. ฉันจะแสดงให้คุณเห็นดาบที่แท้จริงของฉัน So saying, Shadow returns his jet black blade to its original length. ดังนั้นการพูดว่าชาโดว์ทำให้ใบมีดสีดำเจ็ตของเขากลับคืนสู่ความยาวเดิม That is his original motto. นั่นคือโมเดลดั้งเดิมของเขา ฉัน I'm coming. ฉันกำลัง At มา the same time he speaks, he's already stepped in. Then, as if it's the easiest. ในเวลาเดียวกันเขาพูดเขาก้าวเข้ามาแล้ว Then, as if it's the แล้วเหมือนกับว่า easiest มัน thing ง่าย in ก the ว่า world, he closes their motto. จากนั้นเราวกับว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่สุดในโลกเขาปิดมอเตอร์ของพวกเขา Then an impact. The instant Beatrix realizes that her motto Well, had good been one, good hope. breached, she abandoned offense and focused solely on defense. However, she could not see Shadow's sword at all. เธอถูกละเมิดเธอละทิ้งความผิดและมุ่งเน้นไปที่การป้องกันเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามเธอมองไม่เห็นดาบเงาเลย Not only her, no one else in the venue could see it. ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นไม่มีใครในที่นั้นมองเห็น That ได้ single stroke did not cut rain. จังหวะเดียวนั้นฝนไม่ตก Knocked back by the impact, Beatrix rolls inside the rain. Though she could not เมื่อโดนแรงกระแทกเบียทริกซ์สวมบทบาทท่ามกลางสายฝน แม้ว่าเธ Though อจะ she ทำ could ไม่ not ได้ see the sword, she was able to defend through her intuition alone. However, it was barely by the skin of her teeth. She was unsightly knocked back far away, unable to even initiate a counterattack. ไม่เหลือแค่ผิวฟันของเธอเลย เธอกระเด็นถอยหลังไปอย่างไม่น่าดูอยู่ไกลออกไปไม่สามารถแม้แต่จะโต้กลับได้ She immediately leaps back to her feet in preparation for a follow-up attack. เธอลุกขึ้นยืนทันทีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี Thunder ที่ติดตาม roars, มา and Shadow disappears along with the fading lightning. เสียงคำรามของฟ้าร้องและเงาหายไปพร้อมกับสายฟ้าที่ That จางหายไป instant, Shadow is already standing before her. เหตุการณ์นั้นชาโดยืนอยู่ต่อหน้าเธอ Brandishing แล้ว his invisible sword. กวัดแกว่งดาบร่องห She นของเขา concentrates on Shadow's sword with all of her nerves, then again is assaulted by an impact. เธอจดจ่อกับดาบง่าด้วยประสาททั้งหมดของเธอ จากนั้นก็ถูกโจมตีอีกครั้งด้วยการกระ She แทก truly could not see it. เธอมองไม่เห็นมันจ Ignoring ริ the ง dirt smeared onto her face, Beatrix stands up and immediately jumps back to take a distance. ๆเบียทริกยืนขึ้นโดยไม่สนใจสิ่งสกปรกที่เปื้อนบนใบหน้าของเธอและกระโดดถอยหลังทันทีเพื่อทำระยะห่าง Once again she had blocked in time, but it was only due to intuition and luck. เป็นอีกครั้งที่เธอปิดกั้นเวลาแต่เป็นเพราะสัญชาตญาณและโชคเท่านั้น There is no guarantee that she'll be able to block the next one too. ไม่มีการรับประกันว่าเธอจะสามารถบล็อกคนต่อ But ไป no ได้เช่นกัน follow-up attack is forthcoming. แต่ไม่มีการโจมตี Beatrix ตามมา stares at Shadow underneath the lightning and racks her mind. เบียทริกจ้องไปที่เงาใต้สายฟ้าและครุ่นคิดอยู่ในใจ Why can't she see it? ทำไมเธอ It ไม่เห็ was นมัน not merely fast. Shadow's sword is somehow different.
ไม่ใช่แค่เทศกาลเท่านั้นชาโดว์ซอดนั้นแตก Through ต่าง her ออกไป experience of fighting accrued over her long life, she finally reaches the answer. จากประสบการณ์การต่อสู้ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตของเธอในที่สุดเธอก็บรรลุคำตอบ Shadow's sword is nature itself. ช่องเรียงลำดับธรรมชาติของ During เขา a เอง fight, while dealing with many swords at the same time, a fast sword is indeed a threat. ในระหว่างการต่อสู้ในขณะที่ต้องรับมือกับดาบหลายเล่มในเวลาเดียวกันดาบขนาดใหญ่ย่อมเป็นภัยคุกคาม However, even a fast sword requires a preliminary movement. Even if she doesn't see that preliminary movement, her fighting experience can tell her when the attack would reach. As long as she pays attention. อย่างไรก็ตามแม้แต่ดาบเล่มใหญ่ก็ต้องการการเคลื่อนไหวเบื้องต้นแม้ว่าเธอจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนั้นแต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเธอสามารถบอกเธอได้เมื่อการโจมตีมาถึงตราบใดที่เธอยังใส่ใจ But the sword that is the greatest threat during a fight is the one beyond her awareness. Speed is not needed there. The key lies solely in being beyond her awareness. ต่อสู้คือดาบที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของเธอไม่จำเป็นต้องมีความเร็วกุญแจสำคัญอยู่ที่การอยู่นอกเหนือการรับรู้ของเธอเท่า Shadow's นั้น sword is natural. การเรียงช่องเป็นธรรมชา Without ติ killing intent, without hesitation, without strength, possessing only naturalness. ปราศจากเจตนาฆ่าปราศจากความมองลังเลปราศจากเรี่ยวแรงมีความเป็นธรรมดาเท่านั้น People do not pay attention to what is natural. คุณรู้ไหมว่าผู้คนไม่สนใจสิ่งที่เป็นธรรมชาติใครบางคนฉันไม่รู้ Without killing intent, without hesitation, without strength. เจ้าคิดว่าพวกเขาจะได้บ้านของข้าโดยไม่เจตนาฆ่าไม่รีรอไม่มีเรี่ยวแรงหรือ People do not pay attention to what is natural. คนไม่สนใจสิ่งที่เป็นธรรม Just ชา as ติ she does not pay attention to the falling rain, Shadow's sword slips out of her awareness. ขณะที่เธอไม่สนใจสายฝนที่ตกลงมาดับเงาก็หลุดออกจากการรับรู้ของเธอ That's amazing. ที่น่าตื่นตาตื่นใจ Beatrix can only stand in wonder before the depth of Shadow's sword. เบียทริกได้แต่ยืนอึ้งอยู่เบื้องหน้าความลึกของดาบ His เบา technique is a bottomless abyss that no one can ever reach. เทคนิคของเขาคือเหวลึกที่ไม่มีใครสามารถไปถึงได้ And thus, she resolves herself for her defeat. และด้วยวิธีนี้เธอจึงแก้ไขตัวเองสำหรับความพ่า O ยแพ้ของ goddess เธ of อ war, let me see how you struggle. โอ้เทพธิดาแห่งสงครามขอข้าดูว่าเจ้าต่อสู้อย่างไร Shadow holds up his jet black sword. ชาโดชูดาบสีดำสนิท Beatrix ขึ้น does not have the confidence to block the next strike. เบียทริกไม่มีความมั่นใจที่จะสกัดกั้นการโจมตีครั้ง However, ต่อไป wait a moment. อย่างไรก็ตาม A dignified Rosacru. voice interrupts the fight. Let me join เสีย the งอัน fun. สง่างามขัดจังหวะการต่อสู้ ให้ There ฉันเข้า stands ร่วมสนุก Iris, with unsheathed sword. พวกเขาคือสแตนไซรัสกับดาบไร้ฝัก